Näitame nüüd intervjuud, kus Kuuba diktaator üritab end selgitada, samal ajal kui režiimi ümber tõmbub ring koomale. Kriisi, rahvusvahelise surve ja sisemise väsimuse keskel ning ajal, mil paljud näevad diktaatorile vaid kahte võimalikku teed, vangla või kalmistu. Härra president, suur tänu teie aja eest. Me kohtume siin Havannas teie riigi jaoks väga raskel ajal. Ja enne kui me hakkame rääkima olukorrast siin Kuubal, on Ameerika Ühendriikide president Donald Trump viimastel tundidel sõna võtnud ja ta on rääkinud Kuubast. Ta ütleb, et pärast paljusid aastakümneid on nüüd meie kord saabumas. Ta jätkab rääkimist Kuuba ülevõtmisest, ta jätkab ähvarduste esitamist teie valitsuse vastu. Ma sooviksin lihtsalt, et te reageeriksite tema viimastele avaldustele. Ma usun, et need meist, kes täidavad poliitilisi ametikohti ja esindavad meie rahvast riigi eesotsas. Sellises väljakutsete rohkes maailmas, kus on nii palju probleeme, peaksime kõik edendama sõbralikke suhteid. Mis tõepoolest tagaks rahu ja julgeoleku igale meie riigile ja igale meie erinevale piirkonnale. Ja ka maailmas, et väljuda vastasseisust ja sõdadest, et hoiaksime eemale jõuga seotud konfliktidest, mis alati tekivad mitmepoolsusest. Ja et Kristusest ja dialoogi valikust kahepoolsete erinevuste lahendamiseks lähtudes suudaksime lahendada lõplikult nii mitmepoolsed probleemid kui ka kahepoolsed erinevused. Kõik muu oleks kahju. See ei oleks panus rahumeelsesse maailma, milles me tahame elada. Pidevad ähvardused, sagedane retoorika Ameerika Ühendriikide valitsuse agressioonist meie riigi vastu. Peaaegu igapäevased avaldused, mis tehakse osana humaanse poliitika strateegiast ja osana psühholoogilisest sõjast. Ja samuti strateegiline, mille peamine eesmärk on hirmutada meie rahvast ja destabiliseerida meie ühiskonda. See on solvav ja meie rahva väärikuse ründamine. Lisaks on see ka ilmne rahvusvahelise õiguse rikkumine. Esiteks on Kuuba täielikult suveräänne riik. Kuuba saavutas oma iseseisvuse pärast enam kui 100 aastat kestnud võitlust, esmalt Hispaania kolonialismi vastu ja seejärel pärast Ameerika Ühendriikide sekkumist selle vastu, et riik muudeti Ameerika Ühendriikide valitsuse neokolooniaks. Meie võtsime omaks ühe eesmärgi ja püüame ehitada üles mudelit, mis on meie oma. Me ei kavatse seda kellelegi peale suruda, kuid just nii tahame oma riiki arendada. Me oleme rahumeelne riik. Me ei kujuta kellelegi ohtu. Pakume suurt solidaarsust kõigile maailma rahvastele. Sel põhjusel ei ole Kuuba lihtsalt üks riik. On konflikt. Me ei ole koloonia. Me ei loobu oma suveräänsusest ega iseseisvusest. Need on põhimõtted, mida peame säilitama ja kaitsma. Seetõttu usume kindlalt, et on teatav liialdus. Ei ole olemas Ameerika Ühendriikide ühegi valitseja jaoks, ei ole absoluutselt mingit moraalset ega seaduslikku õigust kehtestada poliitikat, mille eesmärk on rünnata Kuubat või võtta Kuuba üle. Aga kas te usute, et nad kasutavad jõudu ja et rünnak on peatne? Jah. See oleks spekuleerimine, sest siin on segunenud poliitilised huvid. Praegune Zevari administratsioon on sügavalt seotud Miamis baseeruva Kuuba maffiaga ja seetõttu mängib oma valijaskonna peale ning Zevaris on valimised kohe tulemas. Ja nad üritavad olla vastutulelikud, et anda vastus nende valijate soovidele ja isiklikele huvidele. Nii et sul on poliitilised huvid, teisest küljest on palju liigset retoorikat ja palju manipuleerimist. Ja mis on meie jaoks täiesti ilmne, on see, et on olemas reaalne oht. Ma ei saa öelda, kas nad teevad seda või mitte. On oht ja see on asümmeetriline oht. Neil on Ameerika Ühendriigid agressori rollis ja Ameerika Ühendriigid suurendavad oma reageerimist ohule ja võimalikule sekkumisele. Ja see kõik paneb meid valsusse. Kui peaks toimuma rünnak, vastab Kuuba rahvas ühtsuse, kindluse ja alati meie rahvusliku suveräänsuse kaitsmisega.
Me ei soovi mingil juhul relvakonflikti, kuid me ei karda seda sugugi. Oleme täielikult valmis ja valvsad, et tagada, et keegi meid ei üllataks ega alistaks. Ja me võime kohe rääkida sellest, kuidas te valmistute, kuid me oleme näinud teie rannikul sõjalise kohaloleku suurenemist. Kui Donald Trump ähvardas Venezuelat näiteks, siis ta tegutses. Kui ta ähvardas Iraani, siis ta tegutses. Ma tean, et sa ütled, et kui ma küsin, kas rünnak on peatne, siis see on hüpoteetiline. Aga me oleme näinud varem, et kui ta midagi ütles, siis ta ka tegi seda. Kas sa võtad tõsiselt seda, mida ta ütleb, kui ta väidab, et võid Kuuba üle võtta? Need on need avaldused, mida ta ütles ja just nii ta tavaliselt esinebki avalikkuse ees. Või ma mõtlen Ameerika Ühendriikide president. Kui Ameerika Ühendriikide president või teised selle valitsuse esindajad seda seisukohta hoiavad, meie jaoks tähendab see selgelt, et on olemas hoiatussignaal ja meil lasub täielik vastutus olla täielikult valmis vastasseisu vältimiseks. Oluline on siin see, et peame vastasseisust hoiduma mõlema meie rahva huvides. Mina arvan, et Ameerika rahvas, keda me austame, ja Kuuba rahvas võivad omavahel suurepäraseid suhteid luua, nagu head naabrid, sest me oleme üksteisele väga lähedal ja saame jagada. Nagu on tõestatud ka varasematel aegadel, kui suhted olid soodsamad. Meil võib olla palju ühiseid projekte ja ettevõtmisi lisaks kunstile, haridusele, kultuurile ja teadusuuringutele. On nii palju ühiseid valdkondi, mida võiks koos käsitleda, ka rahvaste tasandil. Meile ei meeldi, kui meid võrreldakse sellega, mis juhtus mujal, sest see tähendaks meie ajaloo eiramist ja meie institutsioonide tugevuse, meie rahva ühtsustunde ning tunde mitte äratundmist. Meie suveräänsuse ja iseseisvuse väärtustamist. Aitäh! Kuidas te enda sõnul sõjaliselt valmistute, kuna võtate seda ohtu tõsiselt? Kuidas te valmistute? Ja kas te tõesti arvate, et suudate vastu astuda Tseva relvajõudude võimsusele, arvestades, et see on maailma kõige võimsam armee? Fidel õpetas meile, et võitmatuid vaenlasi ei ole olemas ja võib olla väga võimsaid armeesid tehnoloogilisest aspektist vaadatuna. Võib olla isegi äärmiselt võimsaid armeesid arvuliselt, kuid konfliktides on olemas ka sügavad veendumused ja rahvaste poolt tehtud otsustavas valikud. Lisaks kõigile ohverdustele, mida rahvad on tõepoolest valmis tegema oma suveräänsuse ja rahvusliku iseseisvuse pidevaks kaitsmiseks, ja on olemas ka nende rahvaste ajalugu ja traditsioonid. Meie iseseisvussõdade üks põhilisi ja väga tähtsaid kangelasi oli kindralmajor Antonio Maceo, meie iseseisva armee ja vabastusarmee suur juht, ajal, mil olime Hispaania koloonia. Ja ta ütles järgmist. Kes iganes üritab Kuuba saart vallutada, saab kaasa viia vaid selle maa tolmu, mis on verega läbi imbunud. See ei ole lihtsalt loosung. See on sügav veendumus, mille miljonid kuubalased on täielikult omaks võtnud ja on. Kas see on see, mida sa ütled Donald Trumpile? Kas see on sõnum Donald Trumpile? Tegelikult ei ole mul huvi saata sõnumit Ameerika Ühendriikide presidendile. Ma lihtsalt arutlen. Ma viitan lihtsalt mitmele küsimusele, mida me arutame, mis on väga aktuaalsed ja mis kujutavad endast suurt ohtu meie riigile. Ma teen seda selleks, et anda talle teada, paluda luba ja väljendada meie arvamusi ja veendumusi nende küsimuste kohta. Ja näidata neid punkte Ameerika avalikkusele ja Ameerika Ühendriikide rahvale. Nagu ma varem mainisin, me austame ja imetleme neid sügavalt ja eriti, sest me oleme samuti veendunud, et kõige tähtsam on eemalduda vastasseisust. Aga ma mainisin, et arvesse ei tule võtta ainult sõjalist jõudu. Ühe armee sõjaline ülekaal teise üle. Kuid ka rahvaste otsused ja valikud loevad. Kogu inimkonna ajaloo jooksul on olnud äärmiselt võimsaid impeeriume, mis on lõpuks kokku varisenud. Isegi kui nad olid väidetavalt palju tugevamad. Sest nende vastastel olid teistsugused strateegilised lähenemised. Ja ma tõin näiteks klassikalise juhtumi nagu Kuuba ajaloo süüdimõistmised,
kuid on ka hiljutisemaid näiteid. Ameerika Ühendriikide armee eriüksused röövisid ebaseaduslikult Venezuela presidendi ja tema abikaasa. Ja nad viisid nad jõuga Venezuela territooriumilt minema, et neid kohtu alla anda, kasutades ettekäändena kavatsust neid Ameerika Ühendriikides kriminaalkorras vastutusele võtta. Venezuelas töötas rühm Kuuba kodanikke, kes tegelesid president Maduro isikliku kaitsega. Need kuubalased võitlesid vapralt nende jõudude rünnaku vastu oma tugeva veendumuse tõttu. Ja nad olid arvuliselt vähemuses ning selges tehnoloogilises ebasoodsas olukorras. Ja ka neid tabas see ootamatu rünnak täieliku üllatusena. Ja sõjaline operatsioon, mis oli kavandatud kestma vaid mõne minuti, et siseneda ja president välja tuua, kestis palju kauem. Veidi üle 40 minuti ja 32 kuubalast andsid oma elu selles kangelaslikus tegevuses. Siin Kuubal on neid 32 kuubalast miljoneid. Mida tähendaks miljonid kuubalased, kes kaitsevad oma iseseisvust ja suveräänsust, isegi kui nad seisavad silmitsi maailma kõige võimsama armeega. Aga kui vaadata teisest vaatenurgast, siis me oleme valmis end kaitsma. Kuid ma arvan, et kõige konstruktiivsem oleks, kui me sellesse punkti ei jõuaks. See seiklus maksab inimelusid nii Ameerika kui ka Kuuba rahvale. Sa tõid just näiteks selle, mis juhtus Venezuelas. Ja maailm nägi ja jälgis, kuidas Ameerika Ühendriikide sõjaväelased arreteerisid Nicolas Maduro, viisid ta minema ja hoiavad teda vanglas Ameerika Ühendriikides. Aga kas sind ei muretse, et isegi kui see operatsioon, mille kohta sa ütlesid, et see peaks kestma vaid mõned minutid, võttis tegelikult 46 minutit? Kas sa ei karda, et see võib ka sinuga juhtuda? Ma mõtlen, nad esitasid süüdistuse Raul Castrole. Näiteks, kas sa ei karda, et nüüd oled sina nende sihikule sattunud? Nad ütlevad asju, nagu tahaksid Raul Castrot vangistada. Mulle on seda küsimust palju korda esitatud ja vastus sõltub täielikult sinu suhtumisest elu väljakutsetesse ja selle keerukusse. Kui sa võtad endale vastutuse protsessi eest, nagu Kuuba revolutsioon. Ma sündisin revolutsiooni esimestel aastatel ja revolutsioon andis mulle edasi hulga väärtusi ja veendumusi. Ja mina, nagu paljud teised miljonid kuubalased, oleme valmis andma oma elu revolutsiooni eest. Ja me oleme valmis. Me oleme valmis võitlema kuni viimase veretilgani. Meie põhiliseks eesmärgiks on kaitsta oma õigusi, oma iseseisvust, oma suveräänsust ja kõiki meie ajaloolisi saavutusi. Kui võtad Kuubal sellise kindla hoiaku, siis sa ei tunne muret ega karda. Sa kannad suurt vastutust selle kriitilise olukorra vältimise eest, olles meie praeguses positsioonis selle riigi saatuse juhtimisel. Aga muret ega hirmu ei ole, sest oleme juba sellise hoiaku võtnud, lähtudes oma veendumustest sellises olukorras. Sa loodad sellele, et kuubalased tõusevad üles ja kaitsevad oma riiki, kui Ameerika Ühendriigid peaksid ründama. Seere president loodab sellele, et kui tema valitsus, tema režiim peaks kokku kukkuma, siis Kuuba rahvas tõuseb üles ja võtab riigi üle kontrolli. Kuidas sa arvad, et see lõpeb? Ma tõesti arvan, et kui me ütleme, et tahame rääkida ja tahame dialoogi pidada, et tahame leida lahendusi, mis lahendab meie võimalused ja meie kahepoolseid erinevusi. Miks me peame pidevalt neid konkreetseid olukordi esile tooma? Ka selles on oluline panna kõik need keerulised ja delikaatsed olukorrad otse sellele ristile, öeldes just kui Ameerika Ühendriikide valitsus tõesti teeks seda. Kui Ameerika Ühendriikide valitsus tõesti ründaks, mida te kavatsete kohe ja tõhusalt teha, et reageerida. See omandaks palju rohkem mõtet, kui me analüüsiksime nende tegude tagajärgi ühiskonnale ja nende riikide vaheliste diplomaatiliste suhete tulevikule, kes on kogu selles rahvusvaheliste suhete protsessis osalenud. Et me saaksime seda väljendada äärmiselt lihtsal ja otsekohesel viisil. Ja viis seda täpselt teha oleks probleemi kõrvaldamine. Ma taandaksin probleemi selle kõige lihtsamad olemusele. Selle asemel tahaksin ma esitada järgmise küsimuse. Millised oleksid põhjused ja motiivid, miks Ameerika Ühendriikide valitsus võiks kaaluda Kuuba saare ründamist?
või kavatseda võtta Kuuba üle kontrolli? Millistele õigustele tuginedes? Millise ettekäände alusel? Millised on selle tegemiseks seaduslikud põhjused? Millised on inimlikud põhjused selle tegemiseks? Miks peab see olema Zeževa valitsuse kinnisidee? Miks Zeževa valitsus ei küsi endalt, miks me ei võiks elada nagu head naabrid? Miks nad ei võiks tunnistada, et meil on poliitilised ja ideoloogilised erinevused, nagu neil on ka teiste riikidega üle maailma? Ja proovida luua tsiviliseeritud suhet, mis võimaldaks meil, hoolimata meie erinevustest, tegeleda ka teiste valdkondadega, kus see on võimalik. Me peame aktiivset koostööd tegema ja looma võimalusi, mis võimaldaksid meil tõhusalt tagada riikliku julgeoleku. Nii Ameerika Ühendriikide kui ka Kuuba poolt on vaja teha koostööd, et säilitada ja tugevdada kogu piirkonna julgeolekut. Ja lisaks sellele luua usaldus, mis võimaldab meil üles ehitada dialoogi, mis viib meid eemale vastasseisust. Just seda väärivad Kuuba ja Ameerika Ühendriikide rahvad, rõõmus meeskond. Me ei räägi sellest, kuidas me vastamisi läheme või mida me peaksime otsima, kuidas üks ründab ja teine kaitseb end. Kõik, millega me peaksime tegelema, on see, kuidas me lahendame oma erimeelsused ja kuidas me loome üksteise vahel mõistmise ruumi. Praegu on meil Ameerika Ühendriikide president, kes samuti ütles, et 50 või 60 aasta jooksul. Viimastel aastatel on ka teised Ameerika Ühendriikide presidendid sarnaste olukordadega silmitsi seisnud. Ta üritas midagi Kuuba suhtes ette võtta ja nüüd on tema kord. Seetõttu küsin ma teilt, kui tõsine on see hetk teie jaoks ja teie riigi jaoks? Marco Rubio, välisminister, ütles: me tahame seda diplomaatiliselt lahendada, kuid me suhtleme teie valitsusega ja ta ei usu, et see oleks võimalik. Rubio, suheldes teie valitsusega, usub, et siis saame rääkida sellest, millist kokkulepet te sooviksite lauale panna, kui te sooviksite ameeriklastega mingisugusele kokkuleppele jõuda. Et mitte sattuda sellisesse olukorda, kus tunnete end ohustatuna ja nagu tegelete mingisuguse vastasseisuga. Aga Ameerika Ühendriikide president saatis samuti CIA juhi teie riiki. Mis sõnumi ta tõi? Miks ta räägib, et Kuuba on oht riigi julgeolekule? Ma usun, et praegused Ameerika Ühendriikide valitsuse esindajad on rääkinud palju valesid. Need on häbitud valed. Nad on väga tugevalt ja pidevalt manipuleerinud rahvusvahelist avalikku arvamust. Esiteks, see on otsustav hetk selle blokaadi süvenemisel kuni maksimaalse survepunktini, mis ongi täpselt see, mida me praegu kogeme. Ja arvestades kõiki suuri ja tõsiseid probleeme, mida see põhjustab kuubalaste raskes igapäevaelus, see on täielikult seotud 29. jaanuari täidesaatva korraldusega, kui kuulutati välja täielik kütuseblokaad meie riigi vastu. Ja tegelikult mõistetakse kogu riik elama ilma igasuguse energiata. See on kuritegu, see on genotsiid. Lisaks on ametlik põhjendus, mida nad selle täidesaatva korralduse heakskiitmiseks kasutasid. Väide. Ja seda on öelnud ka Ameerika Ühendriikide president ise. Et Kuuba kujutab endast Ameerika Ühendriikide riiklikule julgeolekule ebatavalist ja erakordset ohtu. Ja kuigi see pole teie roll, sest te olete intervjueerija, kas te tõesti usute, et see saar võib kujutada endast ohtu Ameerika Ühendriikide julgeolekule? Pealegi ebatavaline ja erakordne oht Ameerika Ühendriikide julgeolekule. See on vale ja täielik eksitus. See, mida ameeriklased ütlevad, on see, et te lubasite Hiina ja Venemaa jälgimisbaase, et nad nägid seda satelliidipiltidelt. Et kas see ei vasta tõele? Sellepärast ma teile ütlen. Need on manipuleerimisele ja valedele rajatud väited. Kas nad suudavad näidata, kus need baasid asuvad? Aga küsimus? Kas Kuubal ei ole Hiina baase? Oleme seda juba mitu korda öelnud. Oleme seda juba kinnitanud. Asi on selles, et peavoolumeedia ja kogu sotsiaalmeedia algoritm alluvad tavaliselt Ameerika avalikkuse huvidele. Vaadake neid pilte. Seetõttu suruvadki nad peale neid narratiive ja maailmavaateid. Ja see on tõesti üsna raske globaalse lõuna häältele. Ja arengumaade hääled ning eriti väikese riigi nagu Kuuba hääl peavad olema kuuldavad ja arvesse võetud. Aga ma ütlen, lähme tagasi meie ajaloo juurde.
millal täpselt meie ajaloos on Kuuba astunud mingisuguseid agressiivseid või vaenulikke samme Ameerika Ühendriikide vastu? kuubalaste tõeline loomus on sõbralikkus ja täielik koostöö. meie ei ole probleem. me ei taha Ameerika Ühendriike rünnata. tahame elada rahus. meil on palju teha oma riigi arengu nimel, oma riigi nimel ja selleks, et saavutada jõukus, mida Kuuba rahvas väärib oma kangelasliku loomuse tõttu. mis oli Kuuba patt? Lihtsalt proovida ehitada sotsialismi vaid 90 miili kaugusel Ameerika Ühendriikidest. Noh, see oli meie otsus. Selle otsustas meie rahvas, enamuses. Meie ei ütle neile, et nad peaksid oma poliitilist süsteemi muutma. Veel vähem mõtleme me Ameerika Ühendriike rünnata, et nad muudaksid oma poliitilist süsteemi. Nii et sa küsisid minult dialoogi kohta. Ma usun, et dialoogi võimalused on olemas, kuid see on raske. Miks on võimalused olemas? Kuuba on ajalooliselt olnud sellele soodsalt meelestatud, alates revolutsiooni võidust, mida juhtis ülemjuhataja Fidel Castro ning samuti armeekindral Raul Castro jätkuval juhtimisel. Ja see on kindel seisukoht ka noorematel põlvkondadel, kes on nüüd võtnud juhtimise üle meie revolutsiooni peamiste ülesannete täitmisel. Meil on kavatsus alustada ja pidada dialoogi Ameerika Ühendriikidega, et saaksime oma kahepoolseid küsimusi lahendada dialoogi kaudu ja leida erinevaid koostöövaldkondi, et ehitada üles usaldust ja eemaldada vastasseisust. Kuid see peab toimuma ilma igasuguste eeltingimusteta. See peab põhinema meie suveräänsuse ja meie süsteemi, meie poliitilise süsteemi austamisel. See peab olema dialoog nendes kontekstides, kus rakendatakse vastastikuse põhimõtet ja kus austatakse rahvusvahelist õigust. Oleme seda seisukohta kindlalt hoidnud ja oleme seda juba mitu korda Ameerika Ühendriikide suhtes korranud. Oleme seda seisukohta juba avalikult väljendanud. Miks see nii on? Miks see muutub nii raskeks? Kuuba ja Ameerika Ühendriikide ajaloos. Ma ei hakka teile kogu lugu rääkima. Aga Kuuba ja Ameerika Ühendriikide ajaloos on alati olnud agressiivne positsioon, mis on Ameerika Ühendriikide oma ja väike saar, mida rünnati, see on Kuuba. Teisest küljest on dialoogi katsete ja dialoogi võimaluste olukord erinev. Need ei ole ainulaadsed ainult praegusele hetkele. Mitmete teiste valitsuste ja varasemate aegade jooksul on püütud dialoogis petta või luua kanaleid dialoogiks. Need loodi tõepoolest. Aga kui me lõime võimaluse dialoogiks, siis kahjuks ei suutnud me oluliselt edasi liikuda. Sest Ameerika Ühendriikide teatud ringkondades on alati olnud see sügavalt ultrakonservatiivne mõtteviis ja nad saboteerisid lõpuks need dialoogikatsed ja need olulised vestlused. Lisaks, kui meil oli avameelne dialoog, kui me saavutasime teatud edusamme, võin täieliku vastutustundega öelda, et Kuuba on täitnud ja säilitanud kõik oma sõlmitud kokkulepped. Ja Ameerika Ühendriigid ei täitnud tegelikult oma kokkuleppe osa. Teine tegur, mis muudab selle dialoogi ja need läbirääkimised mõlema riigi jaoks viljakate tulemuste saavutamise seisukohalt keerulisemaks, on otseselt seotud Ameerika Ühendriikide praeguse administratsiooni seisukohaga. On umbusk öelda, et toimub dialoog. Ja Kuuba elanikkonnas on umbusk selle suhtes, kuidas see dialoog võiks edasi areneda, sest väidetavalt on meil ühel poolel. Ta ütles, et mõlemad pooled, nii Venezuela valitsus kui ka Ameerika valitsus, on dialoogis üksteist vastastikku petnud. Ja kõige selle keskel toimus ootamatu ja vägivaldne rünnak ning nad mõrvasid presidendi. Samuti öeldi, et Iisraeli valitsuse ja Iraani valitsuse vahel toimus diplomaatiline dialoog pingete keskel. Ja just dialoogi ajal ründasid Ameerika Ühendriigid Iraani Islamivabariiki. Siis inimesed. On see umbusk, et me püüame selle dialoogi poole liikuda ja pidevalt ütlevad USA ametlikud esindajad ja inimesed välisministeeriumist, et Kuuba on läbi kukkunud riik. Et me oleme ebakompetentsed, et me ei võta vastu humanitaarabi ja et meie territooriumil, Kuubal, on Hiina ja Venemaa sõjaväebaasid, et me kujutame endast ebatavalist ja erakordset ohtu Ameerika Ühendriikidele ja nende riiklikule julgeolekule. Ja nad kasutavad pidevalt sõda, vastasseisu, sõjaretoriikat ja ähvardusi Kuuba vastu. Seega on sellises olukorras seda väga raske teha, sest selle dialoogi saavutamiseks, mida me loodame,
peab mõlemal poolel olema mingisugune valmisolek ühise pinnase leidmiseks, et saaksime edasi liikuda. Üks asi, mida ameeriklased ütlevad, on see, et nad tahavad väga teie süsteemi muuta, avada, ütles Steve. Aitäh, härra president, viimastel päevadel Havannas. Nägin teie riigis blokaadi mõju, kütusepuudust. Haiglad, mis seisavad silmitsi raskustega, nägime kogu linnas prügihunnikuid. On olnud uskumatult raske näha, kui palju inimesed siin kannatavad. See on olnud väga intensiivne. Ja ma saan aru, et te ütlete, et suurem osa sellest on tingitud blokaadist. Aga inimesed, kellega olen rääkinud, ütlevad ka, et see ei ole täielikult Washingtoni süü, et see on ka teie süü. Millise vastutuse te võtate oma rahva suure kannatuse eest? Me oleme alati täielikult tunnistanud eksimusi ja vigu, mida oleme teinud. Ja revolutsioon on olnud pidevalt ja rangelt enesekriitiline. Ja selle kriitika osana, mida jagame rahvaga, oleme me probleemidest üle saanud. Asi on selles, et me oleme praegu väga erakordses olukorras. Oleme olnud blokaadi all 60 aastat. See on inimkonna ajaloo kõige pikem blokaad. Ja see ei ole tavaline blokaad. See on majanduslik, rahaline, kaubanduslik ja praegu ka energeetiline blokaad. Ja seda blokaadi ei kehtesta mitte ükskõik milline riik. Seda kehtestab maailma kõige võimsam riik. Riik, kellel on kontroll kõva valuuta kasutamise ja üleilmse rahanduse üle. Aga ülemaailmne huvi ja energia siis. Selle blokaadi kõige julmem ja õelam külg on see pikk ja kurnav ajaperiood, mis on juba möödunud. See on suurim solvang Kuuba ja Kuuba rahva vastu, kes on pidanud kõiki neid raskusi aastakümneid taluma. Ja nüüd kahjuks tunneme ja kogeme seda omal nahal ka siin Argentiinas. Titaanlik blokaad ja maailm, mis on blokaadi vastu. See on strateegiline narratiiv, mille on loonud Ameerika Ühendriikide valitsus, et muuta täiesti nähtamatuks tõeline süüdane olukorras, millega Kuuba täna silmitsi seisab. See ongi majanduslik ja kaubanduslik blokaad, eks? Ja siis pandi kogu süü Kuuba saare valitsuse peale. Kuuba ei ole kindlasti läbikukkunud riik. Kuuba ei ole usuriik. See, kes läbi kukkus, oli Kuuba rahvas ise. See ei ole ainult blokaadi tõttu. M selgitab. Meie võtame vastutuse selle eest, mis meil on. Selle eest, mida peame täiustama, mida peame parandama, asjade eest, mida me ei suutnud saavutada ja asjade eest, mida pidime blokaadi tõttu edasi lükkama. Aga kui me oleksime kõik ideaalselt teinud, elaks riik ikkagi sellises olukorras, nagu ta praegu elab, lihtsalt sellepärast, et peamine põhjus on blokaad. Ja las ma ütlen sulle midagi. Tõsiasi, et meil on 20 tundi või rohkem elektrikatkestusi, ei ole tingitud meie riikliku elektrivõrgu võimetusest. Meie insenerid, meie rahvusvahelise strateegiasüsteemi spetsialistid, meie pro distrito ja need, kes teevad kohandusi, nad on võimekad. Saad aru, mida ma mõtlen? Elektrijaam ja selle pikaajaline meeskond töötavad kodumaise õliga, mis on raske õli. Ning seda tänu oma oskustele, andekusele ja teadmistele. Ja elektrijaamad ei ole võimelised remonti läbima ega tavapärast hooldust saama. Nende süsteemis on puhketsüklid ja plokkide pidevad blokeeringud, kuni need mudaga ummistuvad. Raha loomise kaudu, las ma lõpetan selle mõtte. See majandusblokaad takistab suure valuuta otsest saatmist Kuubale. Blokaad takistab Kuubal nõuda krediite või osalust liidus. Statistika, mis jõuab saarele või kütuseressurssidest, mis saabuvad Kuubale. Lõppude lõpuks, milline riik maailmas saab toimida ilma kütuseta? Mis toimub Ameerika Ühendriikides? Kui neil pole juurdepääsu kütusele, isegi Ameerika Ühendriikides, kui neil on naftavarud, et säilitada oma tarbimistaset. Nad tungisid teistesse riikidesse, et saada kütust ja naftat teistest riikidest. Ja Kuubal on see teisiti. Meil ei lubata kütust tankida. Nagu üheski teises läbikukkunud riigis ja selle olukorra keskel suutis see riik ületada COVID-i, kasutades Kuuba vaktsiine, mis põhinevad Kuuba teaduslikul arengul. Ei ole olemas läbikukkunud riiki nagu meil Kuubal. Ei ole olemas läbikukkunud riiki nagu meil Kuubal. Meie näitajad COVID-iga võitlemisel on isegi paremad kui Ameerika Ühendriikide omad. Teaduslik potentsiaal. Ja see on võimalik ainult seetõttu, et meie süsteem tagab oma piirangutest hoolimata universaalse tervishoiusüsteemi ja universaalse haridussüsteemi. Lisaks kultuurile ja spordile kui meie rahva õigustele. Ja me teeme seda tasuta, nii võimaldame seda.
Ja Kuuba arstid on tuntud kogu maailmas. Kuuba arste tuntakse ja austatakse kogu maailmas. Selles pole kahtlustki. Aga te teete äri hiinlastega, te teete äri mõne Euroopa riigiga. Miks mitte astuda samm edasi ja võtta kasutusele Hiina või Vietnami mudel, kus nad avasid oma turud ja tunnistasid, et jäik kommunistlik süsteem ei toiminud? Me suudame kõiki neid asju teha, aga peamine vastutaja meie praeguste probleemide eest on näiteks Ameerika Ühendriigid. Kuubal on üle 67 000 vastsündinu, kes vajavad teatud eriravimeid. Ja neil on piirangud vajalike ravimite ja medikamentide osas, mis on vajalikud nende elus hoidmiseks. Ja Kuuba ei suuda seda arstiabi pakkuda. Kas meid piirab? Kuuba süsteem, Kuuba valitsus või hoopis blokaad? Meie imikute suremus oli mõni aasta tagasi 4000 elussünni kohta ja nüüd on see näitaja 9,2 000 elussünni kohta. Kas see peabki nii olema? See on seotud blokaadi süvenemisega. Meil on täna umbes 34 000 ema ja rasedat, kes on haavatavas ja riskantses olukorras ning vajavad erilist hoolt, mida me ei suuda täielikult pakkuda blokaadi mõju tõttu. Lisaks on meil praegu üle 1000 vähiga patsiendi. See hõlmab 12 000 last, kes vajavad vähiravi, 16 000 patsienti, kes vajavad kiiritusravi ja veel 16 000 inimest, kes sõltuvad dialüüsist. Kahjuks ei ole meil täna piisavalt ressursse. See on otsene tavajärg blokaadi mõjule. Nad räägivad Hiinast ja Vietnamist. Me analüüsime Hiina ja Vietnami kogemusi ning hoiame nendega pidevat teoreetilist vahetust. Aganem Hiina ega Vietnam ei olnud 60 aastat blokaadi all nagu Kuuba. Nende blokaadid olid lühemad ja pärast seda andsid Ameerika Ühendriigid neile enam soodustatud riigi staatuse. Ja see ei ole olnud Ameerika Ühendriikide seisukoht Kuuba suhtes. Meid on ahistatud ja selle Ameerika Ühendriikide ahistamise osana suutsime me blokaadist üle saada ning ma usun, et see, mis läbi kukkus, oli Ameerika Ühendriikide poliitika. Kasutades seda maksimaalse surve poliitikat, mida president ise tunnistas ja nad ise kinnitasid, et kasutasid maksimaalset survet, seetõttu on see vajalik. Neil pole enam midagi, mida nad saaksid meie vastu teha peale meie hävitamise. Nii et tegelikult see, mis läbi kukkus, oli see, et nad lihtsalt ei suutnud meid purustada. Ja me oleme osa oma rahvast ning püüame kõik üles ehitada koos rahva osalusega ning tunnistame, et oleme teinud vigu. Näiteks ootasime paremat hetke, et kasutusele võtta rida meetmeid, mis võiksid majandust parandada. Me ootasime. Ja ma nägin neid 200 reformi. Aga isegi siis, isegi nende meetmete kasutusele võtuga on neid raske ellu viia. Blokaadi tõttu, sest kütust ei ole enam saadavalt. Just sellepärast, et me rakendame neid meetmeid, on need blokaadi ajal piiratud. Kui me oleme nii võimetud, siis miks? Miks sa need ellu viisid? Nad ei lõpeta blokaadi. Lõpetage blokaad ja vaatanu, kuidas asjad arenevad. Kui me oleme nii võimetud, kui me oleme nii ebakompetentsed, kui me oleme nii võimetud oma riiki arendama, siis ärge enam meid blokeerige. Miks sa mind blokeerid? Las ma tegelen kriitikaga ise ja vaadata, kas saan hakkama või lähen oma teed. Olen kindel, et me saame hakkama, isegi selle blokaadiga. Kriitika, härra president, seisneb selles, et Kuuba majandus on tsentraliseeritud, väga vähe tootlik ja seal on ulatuslik avalik sektor. Teie ei ole lubanud erasektoril areneda ega isegi eksisteerida. Välja arvatud nüüd väikese avanemisega, tugev sõltuvus nafta impordist ja loomulikult turismitööstus, millest te sõltusite, on hävitatud. Nii et osaliselt on see süsteem, mille te aastakümneid omaks võtsite. Palju enne seda viimast blokaadi jaanuaris. Kas teie arvates on süsteem kõige selle eest vastutab? Ma näitan oma vaatenurgast, et ma ei nõustu selle seisukohaga, sest räägitakse palju valesid ja riigi tegelikkust eiratakse. Millal? Viimase 10 aasta jooksul on riik oma sotsiaal- ja majandusmudelit mitmel moel uuendanud. Näiteks kuulub Kuubal üle 80% maadest erasektori majandusosalejatele. Ja siiski ei ole põllumajandus suutnud rahuldavalt areneda ning me ei ole suutnud saavutada täielikult jätkusuutlikku põllumajandust ega toidusuveräänsust. Kõik see on tingitud blokaadi otsesest mõjust meie põllumajandusele.
praegu toimub üle 80% põllumajandustoodangust riigiväliste osapoolte poolt. Riigisekretäril ei ole seda numbrit, eks, või president ei tea seda. Räägime turismist. Mõni aasta tagasi võtsime vastu 4 miljonit turisti ja turismitööstus oli üks riigi peamisi tööstusharusid. Kui meil olid need tulud, suutsime hoida teatud tasemel hooldust elektrijaamades. Meil ei olnud selliseid elektrikatkestusi nagu täna, meil oli stabiilne valuutaturg. Neil oli pidev toiduvarustus meie elanikkonnale ja regulaarne tooraine varustus meie tootmistele ning suutsime teha ka mõningaid eksporda. President Trumpi esimesel ametiajal rakendas ta 247 meetmeid, karmistades blokaadi ja pani meid väidetavalt terrorismi toetavate riikide nimekirja. See katkestas kõik abivormid. Ja kasutades Helms-Burtoni seaduse 10. või õigemini 3. peatüki, nad peatasid Ameerika turistide tuleku. Siiski ei ole teil luba tulla Kuubale turistidena. Lisaks on neil Euroopas ESTA, mis on süsteem, mis võimaldab Euroopa kodanikel tulla Ühendriikidesse. Kasutades väga lihtsaid viisaprotseduure. Ja siis Ühendriikide valitsus ütles, et kui keegi tuleb Kuubale turistina, ei kvalifitseeru ta enam ESTA turistiviisale. Ja see katkestas Euroopa turistide voo Kuubale. Kui nad rakendavad energiatarnete piiranguid ja täidesaatvat korraldust, siis lennufirmad, kes tooksid turiste, lõpetasid siia tulemise, sest siin pole kütust. Nii et probleem on Kuuba majandussektoris, mis varem võttis igal aastal vastu 4 miljonit turisti. Ja hotellid on tõepoolest väga head ning see on väga meeldiv turismi sihtkoht. Ja ma tahan teile tutvustada, mida siin ei Nebo ütlevad. Välisminister Marco Rubio on seda öelnud. Ta süüdistas teie valitsusega seotud julgeolekuaparaati GAESat korruptsioonis ja halvas juhtimises. On hinnanguid, mis viitavad sellele, et 40–70% kogu riigi majandusest on selle aparaadi kontrolli all. Ja sellest saavad kasu eliidid, mitte tavalised kuubalased. Sellepärast näeme elektrikatkestusi, sellepärast näeme puudust, sellepärast näeme nälga. Kas te tunnistate, et on olemas korruptsioon ja halb juhtimine, mis on samuti selleni viinud? Tal ei ole teadmisi GAESa loomise asjaolude kohta ega ka sellest, kuidas Kuuba äriringkonnad on üles ehitatud. GAESa loodi eriperioodi algusaastatel, kui me elasime läbi väga raskeid aegu, mis on üsna võrreldavad praegusega. Sotsialistlik blokk kadus täielikult ja meie tähtsamad liitlased olid lahkunud. Kuuba kaotas üle 75% kõigist oma olulistest turgudest rahvusvahelises kaubanduses. Ja me kaotasime umbes 13 miljonit tonni naftat, mida me tavaliselt saime oma teiste toodete, peamiselt suhkru ekspordi eest sotsialistliku blokki. Ja need olid väga rasked ja keerulised tingimused. Sel ajal töötasid Kuuba revolutsioonilised relvajõud välja ärimudeli, et mitte muutuda riigi majandusele koormaks. Ja nad arendasid välja hulga tööstusharusid. Ja need ei kuulu GAESa koosseisu. Nad arendasid välja ehitusettevõtteid, tööstusettevõtteid, teaduskeskusi. Nad arendasid ka GAESa konglomeraati, millel on väga oluline roll strateegiliste investeeringute osas, mis on suunatud turismisektorile. Selle ettevõtlussüsteemi arenguga, mis kindlasti ei ole riigis ainus, suutsid relvajõud tagada oma täieliku rahalise iseseisvuse ega sõltu enam riigi majandusest. Nii et riigi majanduse ressursse saaks kasutada tsiviilelanikkonna põhivajaduste rahuldamiseks. Ja nemad andsid samuti aktiivselt oma panuse. Ja nad annavad jätkuvalt osa oma toodangust riigi majanduse ja elanikkonna heaolu heaks. Lisaks katavad nad täielikult ka relvajõudude kõik sisemised vajadused. Lisaks sellele suurem osa nendest kogutud tuludest suunati riigi kassasse ning valitsus kasutas neid mitmete oluliste projektide rahastamiseks ja arendamiseks. Kui need üle 240 meetme rakendati ja meid määratleti väidetavalt terrorismi toetavaks riigiks, ja siis tuli COVID ning pidime sellega silmitsi seisma. Hakkasime kogema ravimite ja kõva valuutapuudust. Turism oli languses blokeerimispoliitika tõttu. Meil oli raskusi transpordi ja ravimitega.
Kasutasime neid vahendeid, et ellu jääda neil aastatel ning nende vahenditega suutsime osta ravimeid ja tooraineid, et meie farmaatsiatööstus saaks ravimeid toota. Kasutasime neid vahendeid toidu ostmiseks. Tagada põhitoiduainete paki tarnimine subsideeritud hindadega kõigile riigi kodanikele. Nad andsid samuti märkimisväärse panuse riigi energiasiirdeks ning neid vahendeid kasutati meie elanikkonna toidu tootmiseks. Esiteks puudub täielikult teadmine selle kohta, kuidas see ettevõtlussüsteem loodi ja kui oluline panus nad andsid Kuuba majandusse. Ja nemad ei ole ainsad, kes Kuuba majanduses osalevad. Praegu Kuuba majanduses eksisteerib riiklik ettevõtlussüsteem, KAESA, ning on märkimisväärne eraettevõtjate liikumine. Praegu on Kuubal üle 16 000 erasektori ettevõtja. Ja on ka väga märkimisväärne arv ettevõtjaid, kes töötavad individuaalselt. Kas nad toetavad praegu elanikkonda? Seda ei mainita. Kas nad ignoreerivad seda? Nad ei räägi sellestki. Ja riigisektori ja erasektori suhe, sellest nad Kuuba majanduses ei räägi. Kuubal on korruptsioonitase. aga kas nad toetavad praegu Kuuba majandust? Sest ma räägin inimestega, kes ütlevad, et nende kuupalk on umbes $14 kuus või $20 kuus. Tead, kui sa räägid Kuuba majandusest, siis see on kokku varisemas. Selle blokaadi karmistamise osana jäi osa majandusest seisma. Riigisektor on rohkem halvatud kui erasektor, sest isegi kui erasektor kannatab blokaadi mõju ja tavajärgede all, on neil erinevaid viise nende mõjude ületamiseks. Aga need kuubalased, kes elavad Kuubal, olgu nad siis erasektorist või riigisektorist, töötavad Kuuba rahva heaks. Meil on inflatsioon. Ostujõu ja palkade osas valitseb tasakaalutus, sest me elame läbi kriisi. Meid surutakse majanduskriisi. Nad üritavad meid lämmatada ja meie majandust kägistada. Ja selle majandusliku lämmatamise kaudu üritatakse tekitada sotsiaalset tasakaalutust. Te tunnistasite, et asi pole ainult blokaadis. Te tunnistasite seda oma parteile. Te mainisite, et on sisemisi tegureid, mis ei ole otseselt blokaadiga seotud. Milliseid näiteid teil on? Aitäh! Aga suur tõde on see, et sina täiesti ootamatul ja siiral moel suutsid mind nii palju üllatada, et ma ei teagi praegu täpselt, mida öelda. Sest ma tõesti ei oodanud, et midagi sellist võiks juhtuda just praegu meie vestluse käigus. Need vead, mida me oleme oma elu teistes hetkedes tunnistanud ja ületanud ning tänu millele oleme saavutanud sotsiaalseid saavutusi, mida Ameerika Ühendriikidel ei ole. Kõrge osalusaste, meie tervishoiuteenuste tase, hariduse ja kõrghariduse tase, mis meil on, samuti see võrdsuse tase, mille oleme suutnud saavutada. Asi on selles, et see ZOA poliitika on kuritegelik. Me räägime genotsiidipoliitikast. Me räägime strateegilisest põhimõttest, mis esmakordselt esitleti 1960 aastal ametliku memorandumiga. Memorandum, mida tuntakse Lester Mellori memorandumina. Aga kas sa ei arva, et... Võib-olla see oli Kuuba jaoks mõeldud valem. Kas sa ei arva, et aastakümneid teie rakendatud poliitikad tõid teie Kuubale selle olukorra? Ekspordist ilmajäämine. Et palkade ja puuduste olukord viiks sotsiaalse ülestõusuni. Nii et sa ei võta vastutust nende poliitikate eest, mis on selles riigis aastakümneid kehtinud ja mis muutsid selle haavatavaks. Nii et kui selline blokaad tekib, kehtestatakse need sanktsioonid. Teil on süsteem, mis tegelikult ei võimaldanud teie turu avanemist. Ma ei arva, et meie poliitika oleks haavatav. Meie poliitika ei ole olnud haavatav. Meie poliitika ei ole olnud haavatav. Meie poliitika on olnud edukas, sest kui me suutsime blokaadist üle elada, siis tähendab see, et meie poliitika on tõhus. Mis toimub on see, et miks meile öeldakse, et meie eesmärk peaks olema turg. Kes ütleb, et turg tagab tegelikult võrdsuse ja sotsiaalse õigluse. Meil on turg ja me peame samuti järgima turureegleid, kuid me ei lase turul olukorda kontrollida. Me püüame toetada kõige haavatavamaid, eks? Eelviige neid, kellel on suuremad raskused ja ka pensionäre. Ja me ei suuda alati selle sotsiaalpoliitikaga saavutada kõike, mida soovisime.
meie sotsiaalpoliitikaga blokaadipiirangute tõttu. Sest selleks, et oleks sotsiaalne õiglus ja saaks arendada sotsiaalprogramme, peab olema majandus, mis seda toetab. Näiteks Kuubal käivad kõik lapsed koolis sõltumata nende päritolust, uskumustest või nahavärvist. Ja neil on juurdepääs äärmiselt tugevale ja tasuta haridussüsteemile, mis on kogu maailmas tunnustatud. Samas kui saarlastel, nagu Leos Nöö, pole lihtsalt midagi sarnast olemas. Kuubal on igal kodanikul tagatud õigus astuda ülikooli, omandada bakalaureusekraad, õppida magistrantuuris ja isegi omandada doktorikraad. Ilma, et peaks selle hariduse eest absoluutselt midagi maksma, sõltumata oma sotsiaalsest taustast või perekonna rahalistest ja majanduslikest võimalustest. Kuubal saad nautida kultuuri, saad tegeleda spordiga. Kas need saavutused ja silmapaistvad tulemused on läbikukkunud sotsiaalpoliitika vili? Või on hoopis nii, et see sotsiaalpoliitika, mis ei põhine turuloogikal, vaid solidaarsusel, sotsiaalsel õiglusel, võrdsusel ja kaasatusel, tekitabki rahutust, sest näitab, et teine maailm on võimalik. Ja see ongi see mudel, mida paljud inimesed üle maailma kaitsevad ning Kuuba on selle jaoks lootus ja eeskuju, mida järgida. Härra president, mina sooviksin teilt küsida mõnede raportite kohta, mille koostasid Amnesty International ja Human Rights Watch. Nad ütlesid, et teisiti mõtlemisele Kuubal vastatakse ahistamise, kriminaliseerimise, vägivalla, koduaresti ja piinamisega. Marco Rubio tõi selle punkti esile ja ütleb, et te surute maha kõik, kes julgevad kaevata. Ma tahaksin lihtsalt teilt küsida, mitusada poliitvangi ja ajakirjanikust aktivisti on endiselt vanglas seoses protestidega, mis toimusid mõned aastad tagasi. On neid, kes panid üles loosungeid ja nad arreteeriti. Ma soovin teilt küsida mõnede nende konkreetsete juhtumite ja selles riigis valitsevate inimõiguste alaste murede kohta. Näiteks soovin ma küsida Leonardo Richard González Alfonso kohta. Ta on vanglas. Ta kannab 7-aastast vanglakaristust selle eest, et riputas linnas plakati üles. Miks ta on vanglas? Tavaliselt on viited, mida sa tood, üsna muljet avaldavad. Ma mõtlen, mida Marco Rubio ütleb, mida Trump ütles, mida Amnesty International ütles. Ma paluksin sul viisakalt otsida ka teisi viiteid. Ja sa oled Kuubal ning saad leida ka teisi vaatenurki. See on samuti midagi, mida on väga palju manipuleeritud. Ja on olemas terve narratiiv ja meediakonstruktsioon või välja töötatud meie enda revolutsiooni vastu, et püüda maailma revolutsiooni diskrediteerida ja selle legitiimsust õõnestada. Kuubal lihtsalt ei ole poliitvange. Kuubal ei kanna ükski praegu vanglakaristust kandev kodanik seda karistust. Lihtsalt sellepärast, et nad on revolutsiooni poolt või selle vastu. Vaid sellepärast, et nad on tegelikult toime pannud erinevaid kuritegusid ja rikkumisi, mis on selgelt sätestatud meie kriminaalkoodeksis ning samuti meie tsiviilkoodeksis. Mis puudutab proteste, siis on mitmeid inimesi, keda on rahastanud ja toetanud Ameerika Ühendriigid. Ja selles ongi soov avaldada meelt revolutsiooni vastu, eks? Nad ei avaldanud meelt ainult revolutsiooni vastu, mida paljud inimesed teevad iga päev. Nii sotsiaalmeedias kui ka meie igapäevaelus on inimesi, kes on revolutsiooni vastu, samamoodi nagu on inimesi, kes on revolutsiooni poolt, kuid on samuti rahulolematud ja häiritud ning nemad ei ole vanglas. Nii et mõned inimesed kasutavad seda lihtsalt ettekäändena ja panevad toime vandaalitsemist. Ja need, kes panevad toime vandaalitsemist riigi julgeoleku vastu, häirides sisekorda, võetakse vastutusele ja mõistetakse kohut nõuetekohase menetluse korras, nagu juhtuks igal pool mujal maailmas, sealhulgas Ameerika Ühendriikides. Miks? Sest seal on repressioonid ja politsei jõhkrus, nii väga sobimata kohtlemine mustanahaliste inimeste suhtes. See on midagi, mis iseloomustab Ameerika ühiskonda, mitte Kuuba ühiskonda. Näiteks 11. juuli, mis on just üks neist sündmustest, mida palju manipuleeritakse. 11. juuli protest oli osa väga raskest olukorrast. Hakkasime kogema mõningaid piiranguid seoses blokaadi karmistamisega, surve ja meetmetega, mille kehtestas Trump, mida Biden jätkas, ning pandeemiaga. Väga pikad elektrikatkestused, ravimite puudus.
kui meie hapnikutehas läks katki, takistas Ameerika Ühendriikide valitsus teistel ettevõtetel meile hapnikku müümast. Ja me pidime tegema palju selleks, et inimesed ei sureks. Meil polnud mingit võimalust vaktsiinidele ligi pääseda ja pidime välja töötama omaenda vaktsiinid. Kogu selles olukorras oli meil 11. juuli protest, kus osales 1000 inimesi. Vanglas ei olnud umbes 35 000 inimest. Lõpuks anti 700 inimest kohtu alla ja paljud neist ei läinud kohtusse, sest mõned olid väga noored ja said teistsuguse kohtlemise osaliseks. Tegutsedes otseselt ja tihedas koostöös asjaomaste perede ja haridusasutustega. Ja kõik need isikud, kes panid toime vandaalitsemisi, vargusi, rikkumisi ja avaliku korra häirimist meie julgeolekujõudude vastu, on saanud vastava süüdistuse. Nagu kõikjal mujal maailmas. Paljud neist mitmete armuandmiste käigus, mida me hiljuti andsime, mitte ainult spetsiaalselt nendele inimestele, vaid üldise iseloomuga armuandmised, mis anti mõnedele kinnipeetavatele. Paljud neist vabastati lõpuks palju enne, kui nad olid oma karistuse täielikult ära kandnud. Eriti ei tunne ma end praegu sellises olukorras, et saaksin konkreetsetest juhtumitest rääkida. Aga Kuubal võin teile öelda, et keegi pole vangis. Sest nende ideed on revolutsioonile vastupidised. Sest me oleme täielikult teadlikud, et mitte kogu elanikkond ei toeta revolutsiooni. Aga me ei luba kellelgi riigis neil baasidel ja gruppidel, kes on revolutsiooni vastu, toime panna erinevaid vandaalitsemisi ja korratust. Sest meil on väga range ja kindel turvalisus, mida me ei ole valmis lubama, et keegi mingil moel rikuks. Suures osas neist konkreetsetest juhtumitest selgub hiljem, et need inimesed, kes panevad tahtlikult toime vandaalitsemisi, on saanud tasu ja rahastust Ameerika Ühendriikide föderaalvalitsuse agentidelt. Ma tean, et sa tahad, aga mulle öeldi, et ma kiirustaksin. Ja veel üks asi, kui nad usuvad, et piinamist on toimunud, siis näidaku mulle, keda piinati. Ma kutsun neid üles tooma tõendeid ükskõik millise kodaniku kohta, keda oleks piinatud. Või mõisteti kohut ainult sellepärast, et ta protestis, mitte sellepärast, et ta pani toime vandaalitsemise. Paljud lood Seste Moseva ja tema liitlaste kohta. Küsi, kui palju inimesi Ameerika Ühendriikides on ebaõiglaselt? Ja Amnesty teeb palju aruandeid Ameerika ja... Soo mulle näide, mõni hiljutine näide. Kus on Ameerika Ühendriikide poolt Kariibi merel toime pandud hukkamiste seaduslikud tõendid? Väidetavalt sellepärast, et nad on narkokaubitsejad. Kus on tõendid nende inimeste kohta, kes surid? Kas nad on siis narkodiilerid? Amnesty International teeb palju aruandeid selle kohta, mida ma püüdsin käsitleda. Maailm mõistab selle hukka ja maailm nõuab selle kohta vastuseid. Kes võtab vastutuse kõigi nende palestiinlaste eest, kes on Gaza sektoris tapetud, või nende laste eest, kes said surma, kui Iraani kool pommitati? Meil on ka palju küsimusi Zemo valitsusele esitada. See valitsus, kes loob sellist narratiivi, justkui oleksime diktaatorid ja rõhujad. Me ei ole sellised inimesed. Seda võin ma sulle täiesti ausalt öelda. Oleme juba peaaegu tund aega rääkinud ja ma tahtsin lihtsalt küsida sinult. Kuhu sa arvad, et see olukord sinu jaoks ja sinu riigi jaoks välja jõuab? Kuidas sa arvad, et see kõik lõpeb? Me oleme paika pannud tervikliku protsessi, meie ühiskonna parandamiseks ja täiustamiseks. Sõltumata kõigist erinevatest elementidest ja teguritest, mida me esimestes küsimustes arutasime, selle kohta, kuidas me end kaitsmiseks ette valmistame, mis ei ole sugugi agressiivne kontseptsioon, vaid puhtalt kaitseb. Ja just selleks, et vältida otsest vastasseisu. Meil on tõepoolest kindel ja hästi üles ehitatud majandusstrateegia, et jätkata meie sotsialistlikku ülesehitust äärmiselt ebasoodsas ja keerulises olukorras, mis on kogu moodsa ajaloo kõige pikem blokaad, mille on kehtestanud ajaloo kõige võimsam imperialistlik suurriik. Ja nüüd selle täiendava kütuse blokaadiga on meil selge poliitiline perspektiiv. Et tugevdada elanikkonna osalust peamistes otsustusprotsessides ja et elanikkond saaks otsuste tegemisel rohkem teavet kasutada. Ja samuti rahva kontrolli ning nende asjade tugevdamise osas, et kõik oleks läbipaistev. Me töötame väga kõvasti kogukonna tasandil ja inimeste kaasamisel kogukonna raames. Me anname noortele meie ühiskonnas palju võimalusi osaleda. Ja lisaks on oluline märkida, et see protsess kordub järjestikku mitu korda
ilma selge lõputa kõigi selle olukorraga seotud inimeste jaoks. Kõvavaluuta vabastati regulatsioonidest, sest inimesi eristati mitte nende panuse ja töö järgi, vaid selle järgi, kas neil oli välisvaluutat või mitte. Seega tõi teatud vabaturu element kaasa sotsiaalse ebavõrdsuse. Seetõttu püüame sellele vastata ulatuslike sotsiaalpoliitikatega, mis olid suunatud rikkuse ümberjaotamisele kõige enam abivajajatele ja kõige haavatavamatele. No oleme teadlikud, et selleks peame tagama oma rahva ühtsuse. Ja ma ütlen alati, et ühtsus saavutatakse ja tugevdatakse suurema osaluse kaudu, edendades igasuguseid arutelusid ja luues palju osalusvõimalusi. Meil on ka väljakutse hoida revolutsiooni ideoloogilist järjepidevust pidevalt. Ja just sel põhjusel panustamegi noorte ja noorsooaktiivsele rollile ja osalusele. Meie revolutsiooni käigus seisame silmitsi ka suure väljakutsega. Võidelda selle kuritegeliku, julma ja äärmiselt range blokaadiga meie rahva revolutsiooni vastu. Ja me teame, et peame seda tegema omal jõul. Peame suutma ületada blokaadist tingitud väljakutsed ja piirangud omaenda pingutuste, ande ja loovuse abil. Kuuba rahvas on väga loominguline. Üks põhialustest, mida oleme jõuliselt kaitsnud, on teadus ja tehnoloogiline innovatsioon. Sest meil on suur uuendusvõime, mis on teaduse arengu oluline osa kogu meie riigis. Lisaks peame pidevalt tegelema tohutu ja agressiivse meediakampaaniaga, mis püüab avalikku arvamust mürgitada. Absoluutselt kõik Kuuba kohta ja kõik, mis puudutab Kuuba revolutsiooni. Ja jah, meil on puudusi toidu, transpordi, ravimite ja energia osas. Meil on need puudused, aga pole olemas sellist elektrikatkestust, mis kustutaks lootust Kuubas. Pole olemas puudust, mis hävitaks kuubalaste otsusekindluse. Kuuba rahva otsusekindlus nii paljude raskete olukordade keskel. Kuuba rahvas suudab end sotsiaalses plaanis ja oma kogukondades organiseerida, kasutades seda solidaarsust. Kõigi meie kaasmaalaste ja kuubalaste vahel ja jääda ühtseks. Ja nendes tingimustes iga päev ilma igasuguse transpordita. Meie arstid ja medõed kõnnivad pikki vahemaid oma töökohtadesse, et päästa inimelusid. Juuma. Elektripuuduse ja kütuse nappuse tõttu moodustab see märkimisväärse osa meie organisatsioonidest ja tootmisettevõtetest. Ja kui ma ütlen ettevõtted, siis ma mõtlen nii riigiettevõtteid kui ka eraalgatusega ettevõtteid, kes teevad kõik endast oleneva, et tagada tootmine, mis pakub meie rahvale olulisi teenuseid ja tarbekaupu. Samuti ekspordi edendamiseks, et saaksime parandada ostujõu, palgataseme ja hinnastabiilsuse vahekorda. Just sellist tüüpi inimesed me olemegi. Inimesed, kes otsustasid mitte kunagi alla anda ega järele anda, kes on palju kannatanud ja saanud kollektiivse karistuse ilma igasuguse õigustuseta. Nii et kogu selle taustaga, mis ei tekkinud üleöö, see ei tekkinud tsentraliseeritud juhtimisest, vaid oli oluline osa laiapõhjalisest ja mitmekesisest rahvaarutelust, mida oleme viimase 10 aasta jooksul aktiivselt pidanud. Oleme pidevalt oma poliitikaid, kontseptsioone ja ettepanekuid üle vaadanud ja ajakohastanud, kaasates kõik väärtuslikud panused, mis on tulnud nendest aruteludest ja sellest, mida ma olen nimetanud loominguliseks vastupanuks. See protsess ei ole ainult vastupanu osutamine, vaid liikumine, mille käigus me seisame vastu, kasvame tugevamaks ja ületame kõik raskused, mis meie teele satuvad. Olen kindel, et kuigi riigi tulevik saab olema raske ja tee pikk, on mul kindel veendumus, et tulevik toob kaasa jõukuse ja võidu.